Iechyd yn un o'n pynciau trafod ni yma Nghaergybi heddiw yma, Aled, iechyd i datganoli, wrth gwrs, dal yn berthnasol mewn ffordd. Ydy, mae penderfyniadau sy'n cael ei gwneud yn San Steffan o ran cyllidol Cymru yn effeithio ar yn gwasanaethau cyhoeddus ni. Da ni'n gwybod bod yna argyfwng o safbwynt recriwtio meddygon teulu fan hyn yng Nghaergybi, felly da ni'n dweud wrth bobl Caergybi mae un o'r atebion i'r broblem ydy recriwtio, hyfforddi 1,000 yn rhagor o ddoctoriaid a 5,000 yn rhagor o nyrsys ar gyfer yr gwasanaeth iechyd yng Nghymru, fel bod pobl fan hyn yn cael y gwasanaeth maen nhw'n ei heiddi'n lleol hefyd. A just i ddangos y problem, to show the scale of the problem that we face with our health service, I opened an email this morning from Betsy Cydwalad, the health board. There are 2,900 people now waiting for orthopaedic surgery at Ysbyty Gwynedd. 2,900! A waiting time of 115 weeks. Now, 6 months ago, I think, it was 2,200 people and a waiting time of 110 weeks. I mean, it's getting worse. It's not acceptable. And Welsh Government directly run this health board needs to be sorted out because, you know, people's lives are being ruined. Yeah.